Saidina Umar, peue teuma neupeugah lé Saidina Umar watée neunaseuhat ureuëng? "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Pakon Saidina Umar lagée nyan geukheun? Kareuna na peurtanyaan bak sahabat. Meunurot droeneuh Saidina Umar nyoe kujak kutanyong bak droeneuh. Meunyoe meunurot droeneuh soe gét jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu keulidée? Kheun lé Saidina Umar, na tadong lom taeu ilée. Pakon Saidina Umar geu-eu ilée, peue ka han geujaweueb laju? Saidina Umar gobnyan, kiban tapeugah cendekiawan. Hanya diakui oleh siapa pun beliau itu hebat. Rahmat Allah Ta'ala luar biasa. Sahabat yang paling setia dengan Rasulullah setelah mendapati iman. Maka han cocok, jangan kamu mengungkit-ungkit masa lalu seseorang. Karena tak ada manusia yang ingin hidup pada masa yang suram. Nyoe tanyoe nyang tanonton video nyoe, bék neujak klaim gob, bék neujak vonis gob dengan kehidupan masa lalu. Tak ada manusia yang kepingin hidup pada masa lalu, tetapi semua kepingin dengan hidup pada masa yang akan datang yang lebih baik. Meunyoe tapeugah brok masa lalu, Saidina Umar, manusia pertama yang berani seutôt Nabi sigohlom meuiman geuneuk poh maté. Tapi dudoe watée geubolak até lé Allah, geubalek até lé Allah, Saidina Umar menjadi orang yang paling sayang terhadap Rasulullah. Bukti kecintaan beliau neuakui lé Allah. Sampai ngon uroe nyoe, Allah hana geupeupisah Saidina Umar dengan Rasulullah. Gobnyan meureumpok di sampéng Nabi entah uroe nyoe. Nyoe pat mandum, nyoe dalam nyoe nyang jeuet keu masalah. Kheun Saidina Umar, meunyoe bak lôn neutanyong soe gét ureuëng ngon keulidée, meunurot ureuëng gob. Idroen pakon neupeugah lagée nyan, pakon nyan peurtanyaan. Meunoe sang Saidina Umar. Karena jih nyan pun na nih tulak tarék antara keulidée ngon ureuëng. Ngon meunurot droe keu soe gét? Meunyoe meunurot lôn, sahabat Saidina Umar, meunoe keubah meunoe, meunurot ureuëng, meunurot penilaian. Meunyoe meunurot droe keubah, mangat jeuet keulidée. Pakon mangat jeuet keulidée, hana hitungan. Berarti paléng-paléng meunyoe brat salah isi ya kabeh. Uroe kiamat singoh, hana sidang, hana syeuruga, hana neuraka, mangka mangat meunan. Geuseuôt lé Saidina Umar, nyang ka jeuet kupeugah meunurot ureuëng, meunyoe ureuëng siteungoh keulidée, si hawa jeuet keulidée ban saboh. Meunyoe ureuëng leubeh toe jeuet keu ureuëng, hawa geuh keu ureuëng nyang sebenarnya. Kenapa? Karena syurga Allah Ta'ala persiapkan lebih indah daripada dunia. Tanyoe salah kok. Geutanyoe salah program. Kita merasakan, awai tanyoe tarasa seolah-olah meunyoe na geutanyoe macam-macam, tanyoe akan bahagia. Rupanya bahagia yang membawa malapetaka. Nyoe rata-rata kasus lagée kasus nyang kana, sabu, pancuri. Nyoe kon, lakée meu'ah kon kukheun keudroe pancuri. Tapi adak hana kukheun ilong kali tuléh. Nyang ilong kubaca tuléh, hana lé ilong treuk. Sampai teuh ka piah pancuri geukheun keu nyoe. Na meuneh sigaga meurumpok sampai geukheun pancuri. Neupeugah bak awak tuléh, bai tuléh nyan, tuléh pula im dah. Ada tuléh, teh dingin. Artinya minta nan baru. Kasus jih peue terpaksa. Udah terpaksa, keupeue namanya tanya? Terpaksa. Peue terpaksa? Watée tapeugah terpaksa, le paksaan nyang na bak geutanyoe. Ada yang memaksa diri menjadi ingin lebih bahagia, ada yang memaksa diri ingin menjadi lebih kaya, ada yang memaksa diri mencari ketenangan yang lebih tenang, ada yang memaksa diri kita. Kejadian yang na dalam dunia nyoe sehingga geutanyoe berbuat demikian. Tutup cerita itu. Hana peureulée ureuëng, kabeh. Tu bab. Nyoe hana lé filem nyan kabeh, nyoe ka taputa filem baru. Teuk buku-buku ju keudeh. Bék lé ingat-ingat katanya. Nyoe uroe nyoe riwang bak ata nyang nyoe. Kheun Saidina Umar, "Hai hamba Allah, ad-dunya khuliqa lakum." Allah menciptakan dunia untuk manusia. Tapi ingat, "Wa antum khuliqa lil akhirah." Kamu bukan bahagian daripada dunia. Dunia Allah Ta'ala ciptakan untuk kalian. Tapi kalian Allah Ta'ala ciptakan bukan untuk dunia. Tapi untuk apa? "Wa antum khuliqa lil akhirah." Kita di dunia cuma numpang lewat, Hakikatnya kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah.